Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 16 Septanm. Nou demar avek bann gran tit sa bilten. Dan nouvel tanto, bann zabitan ex-Kan Gard Mont Fleuri in eksprim konsern swivan en loperasyon ki'n ganny fer dan sa landrwa yer apremidi, kot plizyer dimoun in ganny blese. E letan ki i ti pe donn leksplikasyon lo sa loperasyon, Sirentandan Antoine Denous in dir ki se lapolis ki'n diriz sa loperasyon, me i ti kit lasal avan ki zournalis ti'n fini demann tou zot kestyon. Lansman ofisyel kanpanny netwayaz Le Morne sa wikenn in fer lo La Digue bomaten e Chairman LWMA in felisit bann volonter pour zot travay pour asire ki later e lanmer i reste prop. SFA li in mobiliz en group travayer ki ti'n volonter pour fer aktivite pour netway Zone 14, tandis ki solda e plizyer travayer sorti kot Minister Lafanmir in ede netway lakour en zabitan Beau Vallon ki aze 91 an. Touzour dan nouvel tanto, pour selebre Lazournen Enternasyonal Lademokrasi yer, groupman bann madanm dan Lasanble Nasyonal ti zwenn en group zenn pour ankouraz zot pour partisipe e pran plis pozisyon politik dan pei. Prosekisyon in formelman demann lakour pour sezi par ki Farin Rajan ti'n aste dan en lakonpannyen Sengapour e ka 11 Iranyen dan ka trafik imen pou konmans ekoute semenn prosenn. Aletranze, Ikrenn, lotorite i dir ki plizyer santenn latonm in ganny trouve an deor lavil Izium, de trwa zour apre ki lafors Ikrenyen in repran sa lavil ki ti pe kontrole par Larisi. E nou al lo bann detay aprezan. Bann zabitan ex-Kan Gard Mont Fleuri pe rod en leksplikasyon par deryer loperasyon ki'n ganny fer dan sa landrwa yer tar apremidi. E apremidi, lapolis ti donn leksplikasyon lo sa loperasyon. Nou pou vin lo sa reportaz en pe pli tar dan bilten. Kanpanny netwayaz Le Morne i sa wikenn e son lansman ofisyel in fer La Digue bomaten. Dan son diskour pour ofisyelman lans sa kanpanny, Chairman Lazans Zesyon Salte, LWMA, Aubrey Lucas, in felisit bann volonter pour zot travay pour asire ki later e lanmer i reste prop. In osi met lanfaz lo bezwen pour redwir, reservi e resikle e pour servi prodwi ki biodegradab pour ede redwir lakantite salte lo landfill. Msye Lucas in fer demann pour bann antreprener lokal vin avek bann alternativ pour elimin plastik e lezot salte, kot zot kapab konsider sa konman en sours reveni si zot fer li byen. Pandan sa seremoni, sis prizonnyen in resevwar en tokenn lapresyasyon sorti kot SCAA e HSI, ki pe osi partisip dan bann aktivite netwayaz Le Morne sa lannen. Sa sis prizonnyen pe netway otour rezerv Vev lo La Digue depi Lendi e zot pou kontinyen ziska Dimans. E touzour konman bann aktivite alokazyon netwayaz Le Morne, Lotorite Lapes Sesel, SFA, in mobiliz en group travayer ki ti'n volonter pour fer en aktivite pour netway Zone 14. Zone 14 i en propriyete SFA e zot pe fer sir ki sa landrwa i vin en pti pe pli prop. Depi 9 er bomaten, avek bokou determinasyon, bann travayer SFA in ariv kot Zone 14. Zot in vin avek apepre 50 travayer ki zot in separ dan diferan group pour fer diferan louvraz. Zot in konmans ramas bann salte ki dimoun in anvoy dan sa landrwa. Zot in grat bann salte avan ki bann travayer in konmans koup zerb pour met prop e ramas zerb ki zot in koupe. Mon kontan partisip dan bann keksoz, sorti en kou dan lofis, ou ganny sans mingle en pe ek bann staff, ou ganny sans enterakte en pe. Nou, nou'n organize, nou'n vin fer li nou menm. I en bon linisyativ konmsi pour nou lorganizasyon. I osi annan diferan operater ki SFA pe lwe sa landrwa avek, ki'n donn zot sipor pour netwaye. SFA i kontinyelman diskit avek zot pour ede e asire ki sa landrwa i reste prop e ramas salte ki dimoun i zete. Ozordi, i annan bann operater isi ki pe ed nou dan sa zefor. I annan zot ki pe ede osi tou pour netway landrwa, pour fer sir ki i conducive pour kapab kontinyen opere dan sa landrwa. E nou krwar pour dir i enportan ki nou tou nou konsyan pour dir sa landrwa i en landrwa ki i bezwen ganny servi pour loperasyon, e loperasyon i bezwen ganny fer dan en fason ki sen e sof. Avek led sa bann operater, sa in motiv SFA pour konmans son proze dan son plan daksyon ki zot ti swazir pour sa dernyen kar lannen pase. Sa pou osi elev standar Zone 14 ki vin landrwa ki prop e an sekirite pour dimoun servi. Netwayaz lemonn i en aktivite enternasyonal e lo kote nasyonal pou annan plizyer aktivite sa wikenn. Sa pou fer ki bann travayer SFA i ava annan sa opsyon pour partisip dan sa bann aktivite ki pou annan. En ventenn travayer sorti kot Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir e plizyer solda in volonterman ede netway andeor lakour Msye John Fernandez, aze 91 an. Msye Fernandez i reste Beau Vallon e pour en bon pe letan i pa'n kapab netway andeor son lakaz. Sa linisyativ i touzour tonm dan kad kanpanny pour netwayaz lemonn ki'n konmanse ozordi. Se avek bokou lapresyasyon ki Msye John Fernandez in remersye en solda apre ki plizyer zot ek en ventenn travayer sorti kot Divizyon pour Dimoun Aze e Dimoun avek Dezabilite dan Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir in ede netway son lakour. Msye Fernandez i aze 91 an. I annan 52 an depi ki pe reste Beau Vallon e konmela zis son garson ki pe reste ek li. Pour en bon pe letan, Msye Fernandez pa'n kapab netway andeor son lakour e i ti'n konmans bwaze. Zot in fer en bon louvraz. Mon apresye en kantite. Sa landrwa, mon'n anmennen dimoun avan. Mon'n pey 14 000 roupi. Me selman landrwa zanmen in ganny netwaye mannyer i fodre. Seselwa, sa boug zot ti dir mwan pour dir son louvraz sa. Me ti vin en ler, ler i pa vin ditou. Mon'n okip trwazyenm az mwan. Mon ti lo asosyasyon, mon ti chairman pour Beau Vallon. Alor, mon ti krwar sa en zes dan zot kote. Mon pa konnen konman mon non in monte. 9 an mon'n travay, konnen, gratwit. Mon pa'n zanmen demann nanryen. E mon apresye, nou'n al menm Moris ansanm. Sa bann ta la, ti annan bann fler ki ti pe pouse, bann verdi dan lezot. Me konmsi, bon, zanmen mon'n ganny en sans tir tou sa la. Premye fwa. Alor, mon apresye kantite. Pour mark lazournen netwayaz lemonn ki tonm le 17 Septanm sa lannen, sa bann travayer ek solda ti anvi ed en dimoun aze e zot in swazir pour netway lakour en dimoun aze olye toultan al kot lakaz dimoun aze. I ti en linisyativ ki Divizyon pour bann dimoun aze ek dezabilite ti la li depi lannen pase, ler divizyon in ganny formen. Selman akoz COVID nou pa'n kapab fer sa aktivite. Be la sa lannen akoz bann restriksyon in ganny tire, prezan nou dir why not pour sa lannen la, nou lyez avek lasosyasyon pour bann dimoun aze e zot ki'n anvoy, ki'n propoz sa landrwa pour nou, akoz nou, nou pe dir nou either en dimoun aze oubyen kot en lakour pour dimoun dezabilite. Akoz nou, nou divizyon, nou reprezant sa de group dimoun. Portre avan e apre i montre kantite travay ki sa bann volonter in fer pandan en zournen pour rann lakour Msye Fernandez bokou pli egeyan. Annefe, i dan plan Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir pour kontinyen avek sa kalite linisyativ omwen enn fwa tou le 3 mwan. E nou aprezan retourn lo sa reportaz, loperasyon kot ex Kangad. Bann zabitan sa landrwa Mont Fleuri pe rod en leksplikasyon par deryer sa loperasyon ki ti ganny fer dan sa landrwa yer tar apremidi. Dapre lenformasyon, plizyer dimoun in ganny blese pandan sa loperasyon e sa in enkli bann zanfan ki'n bezwen raport lopital pour resevwar tretman. Ozordi, tou i ase trankil kot ex Kangad Mont Fleuri. Bann zabitan sa landrwa i ankor pe sey konpran kwa vreman ki'n arive yer kot en group zofisye ki zot dir ti dan resanz konba ti'n vin fer serten loperasyon dan sa landrwa tar apremidi ver 5 er edmi ou 6 er diswar. Gina Felicie, enn bann zabitan, i dir ki ti pe asize andeor kot li ler sa group zofisye dan resanz konba ti apros li. Demande se pa kote Bertie i reste, be se pa Bertina i reste, mon dir a bann zans pa reste isi. Prezan mon war zot viz koumsa. Prezan ler i vin la, prezan mon dir li, be son met lakaz pa la li. Prezan la menm la zot vir deryer, viz kot mwan la. Prezan ler sa pti dalon i vini la, i pase pour li fer letour, mon war zot dir zot apiy sa pti dalon la. Prezan pti dalon i demann zot, be ki mon'n fer konmsi ki zot bezwen aret mwan? Prezan ti annan de pti kouto parey konservri la, ki zot grat pwason. Prezan i pe lager ek sa pti dalon pour pran sa kouto. I kapab annan nef zot koumsa. Akoz ti annan en pe la, en pe in viz ver kot mwan. Konmsi degre zot in antour mwan la, prezan zot i dan mas zot tou. Zot in met mas nwanr dan zot figir antye, apre zot ti dan konba larme. Zot in vini, zot in lager, lager lo mwan. Prezan la menm la, ler mon pe sey demare, mon deryer milye, mon pe sey demare konmsi pour mon sorti. Mon war zot la menm zot redi, se pe soz kaoutsou, bann sa in tire. Prezan mon santi en keksoz so deryer mon lebra, konmsi mon santi en keksoz so. Prezan ler mon pas mon lanmen, mon ti krwar i annan disan. La menm la, prezan ler in pet sa, in pet de fwa. Pet de fwa, pet premye fwa, ler pet premye fwa, i bag mwan. Dezyenm fwa, ler i pete, i bag mon pti garson ki annan, ki ganny asma, i bag li la. Prezan la menm la, mon pti garson la menm la, in konmsi asma in al leve, son lizye pe devire, pe mank ler, prezan in pass out ek zot la menm la. En lot tim ki'n vini, in pran mon pti garson, in tay avek lopital. Mon ti'n tande en lensidan pe deroule dan kan gard, ti lo semen. Prezan mon madanm, vi ki mon madanm i ansent, mon dir, mon vin get, mon vin regarde mannyer ki sitiasyon i ete. Ti annan en kouto lanman zonn dan mon sak. I dir mon hand over zouti, mon pran, mon dir li mon pran, mon met dan lakwizin. Dan pe pran pour met dan lakwizin, in tyanbo mon lebra pour li fwet mwan ater. Apre, in vin ankor de trwa zofisye, mon pa konnen si larme, si gard, zot in vini zot osi ankor, zot in sot lo mwan, pez mon lebra par deryer, pez mon lanmen anler pour met mon minot. En dimoun ladan in tenir mwan, in bar mon likou, in redi mwan dan transpor. Apre mon krwar in tap mwan dan mon vant koumsa la. Apre, letan mon ariv dan transpor, in depoz mwan kordgard. Kordgard in larg mwan bomaten la. Eski zot in donn ou okenn leksplikasyon akoz ou'n ganny arete? Non, zot pa'n donn mwan okenn leksplikasyon, zot dir mwan zot in aret mwan pour prezervatif, mon krwar. Mon pa konnen ki mannyer zot dir dan lalwa. E selman mwan menm, mon pa war okenn rezon ki mon ganny arete akoz mon pa ni ti pe reazir, mon pa ti pe fer okenn arogansite avek zot. Mon ti'n vin konman en dimoun onnet, normal, mon'n fini prezant sa keksoz, mon'n met laba. Mon ti a kontan ganny leksplikasyon ki vreman in arive, akoz ki mon'n pas koumsa. Ozordi bomaten mon leve, mon santi mon dan douler. E mon madanm osi in ganny tape dan son vant, i ansent, pe al ganny pti baba. Gina, son pti garson ki'n ganny blese, i annan zis 7 an. I pa lesel zanfan ki'n ganny blese pandan sa loperasyon yer. I osi annan en fiy 15 an ek son frer 16 an ki'n ganny serten blesir ase grav. Zot manman, ki pa'n oule nou montre son figir, i dir ki i pa ti kot li e i ti vin deswit apre ki i ti ganny enformen lo sa lensidan. Ler mwan mon'n arive, actually, mon pa ti'n war okenn bann dimoun larme, bann sa, mon krwar ti'n fini ale, ti'n fini disperse. Be selman mon pti garson ti dan bokou douler akoz, to be honest, ti pe pez son parti prive. Apre, mon ti annan mon pti fiy osi, dir mwan i pa pe tann nanryen kote zorey. Mon ti war lo mon pti fiy osi ti annan bann bruise. Apre mon pti garson osi dan son lanmen ti pe senyen, dan son bann zwen ledwa. Ti pe senyen, be deswit mon'n desann laba kot kordgard. Mon'n solv problenm, be apre zot in donn mwan lasistans, zot dir mon desann deswit pour mon anmenn li kot dokter, pour mon anmenn zot. I normal, mon santi mon fristre. Lapolis, sepa gard, larme, whatever, in dir zot pe fer zot travay. Sa i normal. Be ki mannyer sa loperasyon in arive, konmsi i pa zis mon zanfan ki'n ganny dimal, i annan lezot zanfan ankor ki'n ganny, i annan lo lebra, i annan parey mon pe dir ou zorey in senyen, in deplise. Parey sa bann dimoun, ou bezwen gete si napa marmay dan zalantour avan ou pe fer sa bann sa, ou konpran? Touzour pandan sa loperasyon, sa group ki ti dan resanz konba ti antre dan lakaz Sharon Siram pour fer lafouy, ki li osi i pa ti kot li sa letan. Ler mwan mon monte la, mon war mon zanfan pe asize kot kordgard, mon demann zot, zot fer la. Prezan la menm mon debark anba laba, mon antre dan kordgard. Apre konpran pour dir i annan keksoz ki'n ganny arive kot mwan. Prezan mon pe dir ek bann la dan kordgard, mon dir, be vi ki mon travay lapolis mwan osi, akoz zot pa ti call mwan, fer mon konnen pour dir zot pe vin fouy anndan kot mwan, akoz zis mon bann zanfan i anba la, zot tou la anndan. Anyway, mon'n fer mon statement, mon'n call sa ki neseser, mon'n fer zot konnen. Eski zot ti donn ou okenn leksplikasyon kwa ki zot ti pe fouye, zot ti pe rode? Non, dapre konpran, zot pe dir pour zot pe rod drog anndan kot mwan. Wi. Mwan, i dir mwan mon pa fer bann keksoz, mon leve, mon travay. E mon en pe fristre tou. Akoz vi ki nou pe travay laba, mon pa pe konnen ki pe pase deryer mon ledo. Mon bann zanfan i la dan lakaz, zot ti la. Ou konpran? I annan keksoz ki mal, ki vreman mal, ki mon war, mon osi kan mon travay dan lalwa, si mon war li vreman mal. Ou sipoze esper mwan, mon sipoze fini travay 6 er, sipoze esper mwan, oubyen fer kontak pour ganny kontak ek mwan pour dir pour vin fouy anndan kot mwan. Ki leta ler ou'n vin kot ou, ou'n vwar ou lakaz ladan? I pa ti tro sorti dezord, me selman zot in mont ek lisyen partou lo lili anndan dan mon lasanm, dan mon bann lenz partou. Apre sa sez ti la, zot in, mon pa konnen ki'n arive, ki sez in kase. Selman dan salon ti soz, selman bann zanfan i dir mwan zot ti pe mont lo bann sofa partou lo sez, pe fer lisyen konmsi keksoz ki mal. Mon tifi dernyen i annan bann problenm lapo, ki pa kapab sa bann keksoz ki mon war zot ki mal konmsi zot in fer. E apremidi, lapolis i donn leksplikasyon lo sa loperasyon. Sirentandan Antoine Denous i dir ki sa i en loperasyon ki lapolis ti pe dirize avek lasistans zofisye militer. En interview ki ti'n byen konmanse, me fini avan ler, akoz Sirentandan Denous ti termin sa interview e kit lasal avan ki zournalis ti'n fini demann tou kestyon. Mwan, apre dan dernyen press conference, ler ou ti pe koz lo joint military operation, ou ti dir ki annan prosedir ki ganny swiv. Yer, aktyelman, mon ti lo sa scene kot ti annan sa loperasyon militer, pa konman en zournalis, me selman konman en zabitan. E mon ti vwar mannyer keksoz ti deroule, e mon pou dir ou fran ki prosedir, petet lapolis pe swiv prosedir, me selman militer, zot pa pe swiv prosedir. Kot en landrwa kot i annan manrmay, mon pa krwar zarm sipoze pe ganny servi, manrmay pe ganny blese, si napa okenn threat. Mwan, mon anvi konnen egzakteman akoz ki keksoz in deroul dan sa fason, lefet ki i pa ti en scene kot ki ti devret al lo sa nivo. I annan en loperasyon ki'n deroule yer, loperasyon an prensip in fer Corgate Estate, apre in vin dan ex Kan Gard Mont Fleuri. E lenformasyon ki nou annan se ki ti annan zofisye lapolis avek militer, parski lapolis dan bann serten loperasyon. E i annan en grenad kaoutchou ki'n ganny tire. OK, se tou ki nou annan ki'n ganny tire. I annan de manrmay ki'n ganny anmenn lopital, i napa manrmay ki'n ganny blese. Parey nou pe dir gran blese, i annan serten, dapre mon konpran, serten pti brilir dan lopital, bann pti manrmay in ganny trete, in ganny large. E sirman i annan lanket nou ouver ladan. Dan sa menm sitiasyon, lo sa pti garson ki'n ganny anmennen lopital, ki son manman ti pe dir i ganny asma, me mon krwar akoz in panik ler sitiasyon in arive, mon vwar ki zofisye militer ki'n pran li an tayan, in met li dan transpor, in ale, in kit manman deryer. Mon pa konnen si zot in panik, akoz, oubyen si zot pa konnen ki zot ti pou fer an se moman la, ou annan komanter pou fer lo la? Well, parey mon pe dir, i annan lanket ki nou ouver lo la, OK? E lanket ava determinen kwa ki'n arive, nou annan lenformasyon lo kwa ki'n pase laba. OK, e lapolis osi, mon krwar, mon pa konnen sa garson, mon konpran i annan de garson dan lopital, se ki nou annan enn 7 an avek enn 14 an. E sirman lanket ava determinen kwa ki'n arive, e apre, i ava go from there. Eski sa prezan i en fason, en ankourazman pour ki la prezan lapolis avek militer i ava tonm dan en diskisyon lo fason loperasyon prezan, i kapab lapolis pe fer son loperasyon byen, byen selman militer zot in ganny train en fason diferan, ki petet lapros pa parey? I enportan pour note ki sa bann loperasyon militer ek lapolis, dirize par lapolis, i pou kontinyen. OK? I pou kontinyen. Kot i annan keksoz ki mal, sirman nou ava regroupe pour nou vwar. OK? Si i annan ki mal, nou ava aranze. Me sa bann kalite loperasyon, i pa pe arete. Loperasyon pour sers drog, i pou kontinyen annan ziska ler nouvo lord ava ganny donnen. E lapolis i toultan devan dan sa bann loperasyon. E dapre lenformasyon, i annan lafouy ki'n ganny fer kot lakour, kot ti annan zis bann zanfan anba laz. Ki prosedir dan sa sirkonstans koumsa? Bon, ler lafouy ti pe ganny fer kot zanfan anba laz, ti annan zofisye lapolis ki ti esper paran vini. Ou konfirmen pour dir paran ti la letan lafouy? Nou'n ganny konfirmasyon avek zofisye lapolis ki zot ti'n esper paran vini pour zot fer lafouy dan lakaz. Dan dernyen konferans lapres, ou ti fer resorti ki letan i annan loperasyon pour fer, se lapolis ki lead sa loperasyon, e si zot bezwen militer, se la ki militer i ganny apele. Me Kwa ki ti diferan dan sa loperasyon kot nou'n war laplipar? Mon ti dir ki i annan loperasyon, wi, ler nou bezwen militer nou anmennen, me si ler nou pe plan loperasyon osi, nou santi ki nou bezwen anmenn militer, wi, nou anmenn zot avek nou dan sa bann kalite loperasyon. E sa ki'n arive yer, i paret ki ti annan plis zofisye militer ki zofisye lapolis lo teren. Eski ou kapab eksplik sa? Selman ti annan zofisye lapolis parmi. Wi, me selman ti annan bokou plis militer. Wi, ti annan zofisye lapolis parmi. Ti neseser pour tir grenad? Lenformasyon ki nou annan se ki i annan dimoun ki'n groupe, manrmay ki'n groupe, sopin pe balanse, ros, i annan sez pe balanse avek bann zofisye, e pour zot dispers sa bann lafoul, OK, zot ti bezwen tir sa grenad ki ler i pete, li pet an bann particles pour zot nobou fer dimoun disperse. E sa ve dir dimoun ki ti lo teren ti vwar nesesite pour zot fer sa. Mwan, bann dimoun ti laba, in vin war mwan, mon'n al laba, ou'n dir en grenad ti ganny deploy, mon pe dir ou plis ki en grenad in ganny deploy. Lenformasyon ki nou annan se en grenad. OK, ou annan lenformasyon. Mersi bokou pour lenformasyon. Mon pe dir ou plis ki en grenad in ganny deploy. Eski ou ti konnen pour dir bomaten zofisye larme ti retourn laba, ti pe al rod bann lezot ki pa ti'n anmase, alright? Apre osi, ti pe ofer larzan sa madanm ki son pti garson in ganny tape avek enn sa bann konponan soz, rubber bullet, karoutsou, anba son parti prive. E eski ou okouran sa bann... Pa okouran si okenn rubber bullet ki'n ganny tire, ki nou okouran se en grenad ki'n ganny tire. Annan plis ki en grenad ki'n ganny tire, e mwan mon annan hard evidence by dimoun ki ti laba, i annan de dimoun in vin kot mwan, mwan mon'n ale, mon'n al koz ek bann dimoun ki ti laba, e sa ve dir mwan osi mon annan first hand information, e zot ti'n asir mwan pour dir, e mon'n war ek mon lizye, mon ti portre tou la, e si ou le, mon kapab montre ou pour prouve pour dir mon'n war ek mon lizye, e sa an plis ki sa ki zofisye larme in vin fouye. E ou pe donn nou lenformasyon la, i enportan ki ou donn lenformasyon ki accurate, OK? Me akoz ki sa lenformasyon, mon pa pe blanm ou personnelman, akoz ou vin dir nou lenformasyon ki ou'n ganny dir. Nou pe donn en interview la, lo sa sitiasyon, ler nou fini, fini. Eski bann zofisye ti pe met body cam, e eski sa bann footage i pou ganny release? Nou ava bezwen gete, ler lanket pe ganny fer, si i annan body cam lo zot, ler lanket pou ganny fer, sirman footage i pa pou kapab ganny release, ziska ler kekfwa si i annan lanket ki ava ganny fer, i ava sorti. Eski grenad ti ganny tire akoz lapolis ti pe perdi kontrol sa lafoul? I pa kestyon perdi kontrol, me ler lapolis, zofisye pe fer serten lafouy, nou vwar pour dir i annan lezot keksoz pe ganny servi, boutey, sopin, ti annan, mon konpran, sez pe ganny balanse. Sirman lapolis i bezwen fer serten aksyon, sirman lapolis i bezwen reakte. E a sa moman, sa dimoun ki ti pe ansarz in santi pour dir la i annan nesesite pour tir en grenad, se bann grenad ki pet an particles pour disperse. Se sa ki'n arive. E napa dimoun, mon pa okouran si i annan dimoun ki'n admit lopital. Dimoun, wi, ti al lopital, si i annan de zanfan ti al lopital. OK? E zot in ganny large. Eski avan zot tir, dizon, grenad, zot gete si i annan manrmay parmi sa lafoul dimoun? Sa dimoun ki la, li, si i'n santi pour dir in fer sa, pour dir in satisfer son lekor, pour dir i dan en sitiasyon kot i kapab servi sa grenad. Eski nou pou war en loperasyon ki pli kontrole, oubyen nou pou war en loperasyon ki pou repet son lekor, kot si nou kontinyen dan sa laliny, ou pa krwar petet i annan zour, i annan dimoun i kapab perdi lavi? Well, tou loperasyon i kontrole. Napa loperasyon ki an deor kontrol. Me ler ou ariv lo teren, sitiasyon lo teren i fer ki par ler ou bezwen servi bann keksoz ki ou bezwen pour nou protez ou bann zofisye e osi pour nou disperse, pour nou fer ou travay. Mwan, mon pe akiz lotorite konmkwa ki sa bann raid i ganny orchestrated by State House, OK? E Prezidan li menm in konfirmen pour dir son bann bodyguard i pran par dan sa bann raid. Anyway, mon krwar en keksoz ki enportan se ki loperasyon lapolis avek militer i pou kontinyen. OK? Tou loperasyon i ganny fer, i ganny fer de fason kontrole. OK? Nou annan en manda pour nou fer sir ki drog kot i annan, i bezwen ganny tire. E alor loperasyon i ganny plan. OK? Mon pa pou kontinyen bles dimoun. Si nou'n fini avek sa, mersi bokou. Nou kontinyen avek nouvel. Zenn, espesyalman bann fiy, pe ganny ankouraze pour pran karyer dan politik konman bann fitir manm Lasanble Nasyonal. Sa ti bi rankont kot bann dirizan sa lenstitisyon ti enterakte avek en group etidyan segonder ek ansyen manm Lasanble Lazenes pour mark Lazournen Mondyal Lademokrasi yer. Se groupman bann madanm dan Lasanble Nasyonal ki ti organiz sa aktivite ansanm avek Konsey Nasyonal Lazenes. Konman bann manm Lasanble osi, bann reprezantan dan bann pos, ki zot pe fer pour bann madanm dan bann kominote, menm bann zenn fiy dan lekol, ki kekfwa zot pa'n ganny sa ledikasyon pour zot kapab move forward. Etidyan sorti dan wit lekol segonder rezyon santral, enkli de lekol prive, ti envite kot sa sesyon enteraksyon. Bann manm groupman madanm dan Lasanble Nasyonal ti pran tour pour adres bann size ki bann zenn ti met devan, e zot ti ganny lasistans bann lezot dirizan ki ti la. Ti a kontan konnen ki bann diferan defi ki zot as bann madanm zot in rankontre dan zot parkour as en lider an zeneral. Letan ou pe fer ou kanpanny eleksyon, parfwa en ler ou dir bonzour msye, madanm, ou annan bann tantin a laz ki dir ek ou koumsa, be politik ti fer pour zonm, sa pa ti fer pour fanm. Sa i bann challenge ki ou ganny pour rankontre. Apre parfwa ou santi ki petet i annan serten menas. Ou santi serten menas lo ou lavi li menm, lo lavi lafanmir, par bann oponan. Zot krwar zot pe fer en bon keksoz pour vin en role model pour sirtou bann zenn ki pe grandi, akoz nou pe get zot toulezour, nou pe war ki mannyer zot pe travay. Zot krwar ki zot louvraz ki zot pe fer, i pe fer en lenpak pozitiv lo nou bann zenn ki pe vini demen? Tenm ki sa komite in swazir pour sa lannen i Empowering the Youth, especially young girls, e se lo sa tenm ki tyermenn komite, Regina Esparon, ti baz son ladres pour lans sa sesyon. Parey zot a remarke, i annan sa mankman lo lakantite madanm ki partisip dan lavi politik nou pei konpare avek lezot pei. Se pour sa rezon ki nou lobzektif se pour nou ogmant lakantite madanm ki ganny elekte dan Lasanble, par ogmant zot lentere pour partisip dan lavi politik zot pei, malgre bann defi ki egziste ki kree sa baryer pour madanm zwenn politik. E se pour sa ki nou pe konmans li byen boner avek zot bann fiy ki la prezan ozordi. Sa aktivite ti en kolaborasyon avek Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC. Ti osi annan serten ansyen manm Lasanble Nasyonal Lazenes ki ti partisip dan sa dyalog, ki ti swiv prezantasyon par bann manm Lasanble zot menm. Me mon pe servi lanbisyon dan sans en pe pli senp, me en pe pli modes, me selman reel, se pour annan en bi dan ou lavi, ki sa ki ou anvi achieve. Speaker Roger Mancienne ti adres topik rol bann dirizan. Vis Chairman Komite Madanm, Audrey Vidot, ti koz lo langazman dan kominote. Nou bezwen organiz bann forum kot parfwa nou pa ganny sa group dimoun, me nou bezwen fer bann lezot fason rankont sosyal pour nou kapab group zot ansanm e fer bann devlopman ki tous lo laspe imen, laspe fizik nou distrik. Nou'n aprann bokou, menm keksoz ki nou pa ti konnen, la prezan nou konnen, e nou a swete ki annan plis ankor bann sesyon ki nou kapab aprann plis ankor. Mon fitir, mon anvi vin en MNA ouswa mon anvi vin en avoka. Mon war pour dir sak dimoun i dir koumsa ou bezwen annan ups and down pour ki ou pa dekouraze, ou ale ou fer ou rev akonpli, e ki every dream can be true. Sa rankont ki ti'n ganny organize pour selebre Lazournen Enternasyonal Demokrasi ti al pour en pti pe plis ki 3 erdtan. I pa ti ase, i demann ankor akoz i annan ankor en bon pe kestyon i pa'n kapab ganny reponn akoz ler. E i annan ankor bokou zenn ki pa'n ganny sans ariv la ozordi. Konman bann zenn fiy, zot ti swiv en pe Lasanble, zot ti konpran en pe Lasanble, zot anvi zwenn Lasanble? Mwan konman en zenn ki'n mete pour National Youth Assembly, en kandida, mon war pour dir mon annan en gran lentere ladan. E mon ti a voudre, mon ti a wish pour dir mon arive, mon gannyen pour mon eleksyon tou, e ki mon ava fer mon lekol e mon distrik avans pli devan. Akoz mon war i annan en mankman, kanmenm zot pe dir i annan plis madanm, zenn, i annan kelke parol ki pa pe ganny ariv devan, E i annan zenn ki zot lavwa pa pe ganny tande, nou mank sipor konman bann zenn fiy. Mwan mon krwar Lasanble Nasyonal i annan plis bann topik ki tous plito lekonomi pei, en pe plis gouvernman. Pa vreman, zot koze lo bann zenn, me pa sa sitan ase. Petet si zot kapab koz en pe plis, pa zis lo ledikasyon, liv, kaye, me osi ledikasyon lavi, mannyer nou kapab go about, this would be great. Yeah. Lazournen Mondyal Demokrasi i selebre tou le lannen le 15 Septanm depi 2007, swivan en rezolisyon Nasyon Ini. Se semenn prosenn ki Lakour pou konmans ekout ka sa 11 Iranyen ki lye avek ka trafik imen, kot Andy Bistoquet ti ganny vwar lo zot dav ki ti ganny entersepte par lafors Endyen dan lanmer Sesel an Novanm lannen pase. Antretan, dan de lezot ka, i annan avoka, avoka premye akize dan ka drog ki lye avek Baba Ali, Faiz Ali Mobarak, ki pe demann Lakour plis letan. Kanta biro Attorney Zeneral, in formelman demann Lakour pour sezi par ki Farin Rajan i annan dan lakonpannyen AP Towers. Swivan lord par enterim ki Lakour ti donnen le 23 mwan pase, biro Attorney Zeneral atraver avoka Edmund Vickers in ozordi fer laplikasyon formel pour ki bann par ki Farin Rajan ti'n aste dan lakonpannyen Singapore AP Towers i ganny sezi. Farin Rajan ek son avoka Daniel Cesar ti'n deza dakor lo sa. E sa bann par i ekspekte ganny vann dapre son valer lo marse ki pou ariv anviron 4 milyon dolar Ameriken. Ka ki prosekisyon in anmenn devan, se ki sa bann par in ganny aste an servan fo dokiman ki'n kasyet vre sours sa larzan ki'n posibleman sorti dan aktivite ilegal. Sa lasezi i premye rezilta formel sa lanket ki ACCS ti konmanse an Novanm lannen pase an relasyon avek disparisyon sa 50 milyon dolar ki gouvernman Abu Dhabi ti donn gouvernman Sesel. Sa laplikasyon in osi demande ki Lakour i met FCIU, unit ki fer lanket dan krim finansyer dan lapolis, konman sa antite ki pou resevwar sa larzan apre sa lavant lo lapar gouvernman Sesel. Osi ankour ozordi, in annan ka sa 11 Iranyen ki ti enplike dan ka trafik imen kot Andy Bistoquet ti ganny trouve lo en dav avek zot an Novanm lannen pase. Zot pou kontinyen reste lo rimann ziska semenn prosenn kan zot ka pou konmans ekoute. Nou a rapel ki trwa Seselwa, Dario e Fabio Subramanian ek Gérard Bastienne, in deza kondannen dan sa ka trafik imen. E dan ka drog an relasyon avek bato Baba Ali, avoka Morisyen Shakil Mohamed, ki pe reprezant premye akize dan sa ka Faiz Ali Mubarak, in demann Lakour en pe letan pour kontinyen avek sa ka, an atandan ki ganny larepons pour de ka ki'n fayle devan Lakour Dapel. Avoka Mohamed ti'n demann Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden pour arete konman ziz dan sa ka, akoz i pa dakor avek en desizyon ki Sef Ziz in donnen dan sa ka. En demann ki Sef Ziz Govinden in rezete, e pli tar met devan Ziz Bhooran, e ki Ziz Bhooran li osi in rezete. Antretan, tou le trwa akize pou reste lo rimann pour ankor 14 zour. I dan plan SPTC pour amelyor servis ki i ofer piblik, responsab loperasyon SPTC, Jeffy Zellor, in donn detay lo sa plan yer, letan i ti pe reponn kestyon lo plizyer size, tel ki si SPTC pou kontinyen servi larzan dan bis e osi bann travayer ki'n ganny fer aret travay. Serten bis, kot nou vwar ki i annan ki rouye, ki sali lenz dimoun. Ki zot pe fer pour amelyor petet servis ki zot ofer? Nou osi nou konsernen avek sa bann zafer bis rouye, bis ki pe parler ou konn dimoun in ganny en pti koupe lo lipye, etsetera. Nou osi nou konsernen, e sanmenm sa ki nou pe stress avek nou maintenance department, pour nou fer bann quality checks lo nou bann bis. E la mon profite pour dir nou annan sa fleet replacement plan, e byento nou pou konmans ganny bann nouvo bis ki pou ranplas bann ki en pe vye, ki en pti pe avarye, ki son kou pour maintain en pe tro bokou. Ti annan en lensidan kot en dimoun ti deranz son lanmen, son lebra, si mon pa tronpe, koriz mwan, ti dan bis SPTC, ti bomaten, mon krwar ti pe al travay. I annan serten komanter ki i annan serten, pa tou, drayver i fer tre byen zot travay, i annan ki vreman zanti, i annan nou'n vwar bann ki'n ganny rekonnet pour zot bon travay, kantite e fantastik. Serten ki petet ki pa pe pran en pti pe, port en pti pe atansyon lo bann dimoun ki pe antre, petet en pti pe prekosyon. Apepre 90% nou bann drayver nou santi pour dir nou pe ganny sa servis avek zot, e i kapab plis osi tou. Ki sa nou profite sa fwa nou vin lo medya pour dir zot, OK, nou felisit zot pour sa bon louvraz ki pe fer lo sa frontline. Larestan osi, ki nou annan, ki petet annan bann pti pti issues, sa nou travay avek, OK? Nou capture tou sa bann ensidan ki arive lo semen, nou kapab capture dan nou sistenm e nou travay lo la pour nou anpes li repete. Petet ki bann keksoz ki pou ganny fer, en pti incentive pour kontinyen ankouraz bann drayver. Drayver, nou travay lo scheme of service ki vreman ase anbisye. Servi, zot ganny attract pour sa. E drayver, nou touzour bezwen drayver. OK, nou touzour bezwen drayver. E as we speak, nou annan 187 drayver dan pozisyon. E SPTC touzour bezwen. SPTC short of 53 bus drivers. Mon profite pour bann zenn pour konsider sa karyer bus driver. Nou pool of drivers i pe age, i pe age, alors nou bezwen bann zenn pour monte. Prizonnyen Montagne Posée in ganny en nouvo lasal rekreasyonnel. Sa i en lasal kot bann prizonnyen i kapab pas zot letan lwazir. E bann travayer prizon in osi resevwar sertifika pour formasyon ki zot in fer e osi pour zot letan servis. Steven Antoine ek Arjun Sofola i swazir zot lekip pour sa premye match foutbol apre ki Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ansanm avek Komisyoner Prizon, Raymond St Ange, ti ofisyelman ouver sa lasal. Msye St Ange in dir ki bann prizonnyen ki konport zot byen ki pou kapab servi sa lasal pour pas zot letan lwazir. Sa keksoz atraver nou prop fon ki nou rode, kondannen nou fer sir nou bann aktivite preske toulezour pour okip zot. Sa ki pa pe travay, i annan keksoz pour fer, e pour konman en lankourazman pour debrouye, pour fer keksoz. Akoz sa pour ganny akse lo si ou karakter, kondwit i bon, pour akse sa games room, e nou pe rod table football, tennis, table tennis, et cetera. Akoz en imen sa, ou pa kapab zis les li asize, nanryen fer, ler i pe nanryen fer la, i pe mazin lot keksoz. Se pour sa rezon nou dir i en kliyan, i en kondannen ki ganny kondannen, nou pe manage son santans. I annan bann dimoun ki annan pour 8 an, 15 an, 30 an, lavi. So bezwen fer sir ki annan keksoz pour zot fer. E nou anvi war positive participation. E si annan dimoun ki anvi fer donasyon, bann sosyete, klib, sport, ki anvi fer keksoz avek nou, zot welcome. Kontakte nou. Sa lasal ti ouver apre ki Servis Prizon Sesel ti fer en prezantasyon donn sertifika dan diferan domenn. Sa i enkli wit travayer ki promouvwar prekosyon dan landrwa travay, koni konman bann safety champions. Vers ti ganny prezante ek en manm sa lekip e zot in osi ganny sertifika pour premye swen. Zofisye prizon, Michael David, ti osi ganny sertifika pour mannye drone. En group 20, 14 Seselwa e sis Tanzanyen ki'n fer en tes online baze lo Nelson Mandela Rules, ti osi ganny prezante zot sertifika. Sa i relye avek tret prizonnyen dan en fason imen. Minis pour Zafer Entern ti osi fer sa loner pour enspekte parad dan ki ti annan sis nouvo gard prizonnyen ki'n ganny konfirmen dan zot pos. E Jerris Jolicoeur in ganny promote pour vin serzan. Bann staff ki'n fer 10, 15, 20, 25 an in osi ganny rekonnet pour zot tan servis. 48 travayer, 43 Nepale e senk Seselwa in ganny sertifika pour bon kondwit. Ti osi annan souvenir pour trwa travayer ki'n aret travay e osi de ki'n mor e zot madanm ki'n vin pran zot souvenir. Biro Prezidan in apwent nouvo board Lakonpannyen Petrol Sesel, SEYPEC. Chairman sa board i Jennifer Morel. Lezot manm i Brian Comitan, Patrick Joseph, Mohammad Saleh, Yannick Vel, Tony Imaduwa, Nicole Elisabeth, Marie-May Jeremie e Kaptenn Didier Marc Versange Hoareau. Manm sa board in ganny apwente pour en peryod 3 an dan sa pos. Komite Klib Sosyal SBC in ankor enn fwa mobiliz travayer sa lorganizasyon pour donn zot disan. I fer senkyenm fwa ki SBC in fer sa aktivite donn disan e zot kontan ki zot pe fer li ankor. Sak fwa zot fer sa, diferan staff SBC i vini e bann staff ki pa'n fer dernyen fwa, sa klib in aranze pour zot vini. Curtis Jupiter i enn bann staff SBC en donater regilye ki'n osi partisip dan sa aktivite. Obor li, i son zanmi ki travay avek SBC. So, ozordi mon senkyenm fwa vin donate blood. Rezon akoz mon la ozordi, mon anvi kontinyen parkour, mon anvi fer li vin en routine kot mon kapab sov en lavi. E donasyon disan i en bon linisyativ pour ed nou kominote e SBC toultan pare pour donn son sipor pour en bonn koz e ankouraz lezot dimoun pour osi fer parey. Mon toultan ankouraz lezot dimoun, menm staff kot SBC, otherwise larestan dimoun an zeneral dan Sesel, pour nou kontinyen donn en koudmen, tou kou zot isi kot donn disan, i dir koumsa disan i ba, zot toultan pe rod disan. So mon toultan ankouraz dimoun vini, pa zis dir zot pa kapab donnen, vini ou seye. Then si ou kapab donnen, ou donnen, otherwise vin parey mon, ankouraz en lot pour donnen. Senkyenm edisyon Sanpyona Mondyal Naze Open Water pour bann junior in konmanse ozordi Beau Vallon avek le kat premye lakours ki ti osi vwar partisipasyon de dan trwa nazer Seselwa. Dan lakours 5 kilomet pour bann garson 14 a 15 an, Thierry Payet in fini 30yenm parmi 35 nazer, tandis ki Nathan Nagapin, ki ti fer son premye partisipasyon dan sa sanpyona, li i ti termin 36 parmi 38 nazer. Sa Sanpyona Mondyal FINA Open Water pour bann junior ki pe fer Sesel pour premye fwa ti konmans 1 erdtan edmi an retar ozordi akoz serten lozistik pa ti an konformite avek sa ki FINA i egzize. Me ler tou ti finalman konmanse, keksoz ti pas byen. Zisteman, premye lakours lo progranm ti 5 kilomet pour bann nazer 14 a 15 an, e la Seselwa Thierry Payet ti fini 30yenm parmi 35 nazer avek letan 56 minit 59.1 segonn. Fodre note ki pa premye fwa ki Thierry i partisip dan en tel konpetisyon. Ou a rapel ki an 2019, i ti osi partisip akote bann seniors dan FINA World Series ki ti fer touzour isi. The race was quite difficult. There were lots of waves outside. I was finding it hard to reach the boys, but I think I did it, yeah. I started warm up quite early at 7:30 and then I had to go back to do my warm up again, so I think that's what affected me, yeah. Lot nazer Seselwa ki ti an aksyon ozordi i Nathan Nagapin. Nagapin, ki ti pe partisip dan en tel konpetisyon pour premye fwa, ti naz 7.5 kilomet pour bann garson 16 a 17 an. La, i ti termin 36yenm parmi 38 nazer, avek de ki pa ti fini lakours. Son letan ti 1 erdtan 40 minit 09 segonn. Lakours ti vreman difisil akoz premye kours kan mon konmanse, mon ti pe al fer, mon kapab give up, mon apre mon fer. Plito mon kontinyen pous mon lekor akoz, like, a never give up attitude ki pou fer ou, like, arive dan lavi. Sete bann nazer Ameriken ek Ongwa ki'n domin sa premye lazournen sa sanpyona Open Water pour bann junior. Bann Ameriken ti kit zot mark dan lakours 5 kilomet, kategori 14 a 15 an, kot la zot ti ranport meday lor pour toulede fiy ek garson atraver Claire Weinstein ek Nathan Zobota. Apre, zot pou osi fini lo pli o mars podyonm dan lakours 7.5 kilomet pour bann fiy 16 a 17 an, letan Katie Grimes i fini premye. Tandis ki lo kote bann garson, se Ongwa Hunor Kovacs Seres ki ti ranport meday lor. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en sware e wikenn agreab pour swiv bann progranm lo SBC. Bonswar.